А ме ворса гудӧк вылын. Гена крокодиллӧн чужан лун. Мыйла чужан луныд вонас сӧмын ӧтчыдысь? Тайӧ меным? Да. Чебурашка, тэ медся бур ёрт. Мый лоӧ водзӧ ёртъяскӧд, видзӧдӧй субӧтаӧ, ноябрь 2-ӧд лунӧ, 16 час 30 минутын.